Korkanthi constituency keparlo Chiti niphai 24 arni Langlokso Rong Ar-e Pinkhat Rongpi arong arat atum pen kedamtang Paipai niphai 30 arni Rong Ar-e LP School athanbang Maneswar Kalita amethang asai school kedam pen school ahem ta ledamde lapen amethang ahem ta kacheleledet aputhak pherangke amei kapidopon. Thanbang Maneswar Kalita kangbodet aputhak arong arat atum pen majok asong atum lepon sitame mesen me-et pen nangkeloji aphansi rong arat atum pen choningri. Athe laso alam ke keklang lake netum arong along pinak amat rong kedo kethak akesung dokoklo pusi pherangke amei along ningje. Lapen rong asor adai kavepin atum aphan kepon thapthedetji aphan ta kachoningri padoponthu. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso atum pen aron ateng pen nang-ingsai pidunvekpo puta rong arat atum pen kachoningri pado. Ladak Rong Ar-e along ME School kethanbang akehai Kalita asangho alangli kedamtang 30 arni ladak pen komane abangphu mate arlo asong lone pondet pen ajok pini ladak Langlokso arat mate dak Rong Ar-e arat atum kedo thak kesung dokoklo. Lasi nelihin pen kechoningri ingtung ke lahelo, mapak asong mapak abangphu lepon pusitame labangso a Kalita mate assistant teacher alangliphan prapjin pen nangkeloji aphansi nelihin pen choningrilo. Lapen thu ladak nelitum rat pen choningrilo je ladak arat banghini ne bangpho ne amonit atum aphan kepon dolo, halabangso abangphu atum aphan sitame prapjin pen law and order atum sitame nangkeloji aphansi nelihin pen choningrilo. Athe adai kave abangphu pinak alangtum ke ajat akam le choklem ta kali, keheno akam le choklem ta kali, lasi prapjin pen adai kave abangphu atum aphan law and order mate police atum sitame prapjin pen nangkeloji aphansi nelihin pen choningrilo. আমি লাংলকচো এৰিয়া, আমাৰ ৰং আৰ-এ ME school, মনীশ্বৰ কলিতা, যোৱা 30 তাৰিখৰ পৰা আজি 24 তাৰিখলৈকে একো খা খবৰ নাই। সেই গতিকে অতি সোনকালে তেখেতক ৰিলিজ হ'বৰ কাৰণে আমি, পাবৰ কাৰণে আমি সকলোক মিলিত হৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু যিসকলে আমাৰ লাংলকচো এৰিয়াত নিৰ্দোষীসকলক ল' এণ্ড অৰ্ডাৰবিলাকক এৰেষ্ট কৰি লৈ গৈছে, সেইবিলাকক অতি সোনকালে আমাক নিৰ্দোষীসকলক ৰিলিজ হ'বৰ কাৰণে আমি লাংলকচো ৰাইজে মিলিত হৈ SGB আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সকলো মিলিত হৈ পেলাই আমি অনুৰোধ জনোৱা হৈছে। মাজত আমি বিশেষ অনুৰোধ কৰিবলগীয়া আমি আছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং এতিয়া জনসাধাৰণ চলাই লৈ যোৱা টীম কাৰ্বি আংলং CEM Tuliram ৰংহাঙক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে নিৰ্দোষীসকলক আৰু আমাৰ লাংলকচো এৰিয়াত সহায় সুযোগ কৰিবৰ বাবে আমি তেখেতক অনুৰোধ কৰিছোঁ। Kardom. Athanbang aphan, a Kalita sir aphan kepon ma, labang prapjin pen nangchethon daphrang aphansi neli choningri kangtung. Anparke law and order aphan choningri kangtung ke lalo, nelitum Langlokso arat aphan, ba abangphu atum aphan, adai kave atum aphan kepon, labang ke nelitum Langlokso arat nelitum ning duk parpik. Lapente neli choningri kangtung, nelitum Langlokso Cooperative a chairman lo neli, neli men Sarsing Timung, neli choningri kangtung lalo, nelitum hem konglong keparting abangphu, aphan nangli ponpi, nangponpidet ajoksi neli sitame ningduk chepaklang kangtung. Athe nelitum Langlokso arat aphan, keduk lak arat aphan kepiji sang keroibom alanglisi hem konglong aparting. Apotsi nelitum labangso abangphu atum aphan prapjin pen law and order atum sitame nang release dap prangji, ba hem nangthon dap prangji aphansi neli choningri kangtung. Athe nelitum labangso hem konglong char keparting abang jongsi nelitum dak nangloledet pulo tangte nelitum labangso asang keroiji aphan sitame nelitum akesung dokokji. Apotsi nelitum abangke laso asang rong keduk kelak arat aphan sitame kipi thekji aphan abang nelitum akesung dokokpo. Apotsi neli choningri kangtunglo, lasi kethe keding, kethek kere, lapente political party akethe keding atum aphan sitame choningri kangtung ke lalo, alanglitum kecherap kechitu pen alanglitum aphan kepajokji aphansi neli choningri kangtung. Lapente law and order atum aphan sitame ladai kave atum aphan prapjin pen keloji aphansi neli choningri kangtung pensi neli lamthe rivik chaklo, kardom. Rai gaonbura, rong asar, rup asar anta chirupet pensi nelitum labangso ningduk kachepaklang alamthe pini than nangkoklo. Labangso ningduk alamthe chepaklang ke lalo, tarik 30 pen Langlokso Rong-e ME School along thanbang Kolita sir komat arideng asongsi dok, arideng kedokok pen apot pini tarik 24 anta alangphan thang khobor ta nelitum mane arjulongdet pen apot labangso lokot along nelitum labangso Pingkha Rongpi arongsi labangso school adokoklo, labangso a Pingkha Rongpi asor labangso school along kedokok labangso arongsi non kasulibom lake rong adai kave aphan abangphu bang throk aphan pontanglo, lasi labangso master kangbodet pen ajoksi labangso adai kave atum tame sungdun nangkoklo. Hala apotsi nelitum ningduk chepaklanglo. Hala law and order keklem atum tame aron ateng ke keklem mesenlo. Kiri kakhuru kapangkang kam pina apotsi alangtum aphan chorolo. Seta la adai kave atum aphan kapasungsedet aphan atum aphan ahin panta neli ahin pen choningrilo, neli guardian lo. Lapente dak Koranthi, 14 nong Koranthi nong aphrangsi Mondol President Sir Ingti Sangho aphan choningrilo. Lapente maiphu Ingti Sangho, Tuso Sangho aphan tame choningrilo. Lapente Team Karbi Anglong CM sir aphan tame neli guardian pen hoi choningri kangtung alamthe ke lalo, labangso akesung along nangliphan choningri parpiklo, labangso kesung atum aphan pajokdun tha. Ning karong lapen ning kangsam bangso havar atum along kedo long tha pusi choningrilo. Labangso kesung along nelitum mo aphi labangso Langlokso havar tame maduk akorte maduk angjir aporiar tame lapuson kepho phedetji aphansi jasemet nelitum media aphan kepha alamthe ke lahenlo, kepho phedetji aphan ingsamjin pen nelitum aphan kedo long pamiji aphansi Team Karbi Anglong atum aphan tame neli guardian hoi pen kachoningri alamthe ke lapu-an talo. Kardom. Akero pi parpiklo, lapente kero akardom pi pajirponlo. Nanglitum la-an heloving pen kevang, nangchepaduk apot nangtum aphan akero pi parlo. Lasi pini neli ke, keneji damji alam ang lahenlo. Nelitum Langlokso havar isi rong ar-e along school a teacher do, laso school a teacher, assistant teacher alangli men abangke Kolita Das pu tadi. O Kolita, alangli ahin, alangliphan abang kopine asong atum, pangthek thekthe asong atum kepon ajok ladak nelitum Langlokso arat atum abangsi kedo kethak akesung pho nangkoklo. Lasi ajat pen sitame hala kepangthek thekthe asong atum sitame alangtum nahok le pon, nahok le bi pu sitame la nelitum kesung, kedo kethak kesung chinira la alangliphan prapjin pen ahem arit nangtoi daprangji aphan nelitum ahin pen pachinilo. Lapen ladak Langlokso mate nelitum ahavar along adai kave abangphu atum aphan kenep kangnang pon sitame atum aphan an sitame law and order atum sita ingsamjin pen ahem arit pachevang longji aphan nelitum ahin pen choningri parpiklo. Lapen la kepajokji aphan, alangtum aphan arbung arphe pachevangji aphan kadokave kethe keding atum an sitame nangcherapdun ra alangtum aphan pachevang long daprangji aphan nelitum ahin pen choningri parpiklo. Lapen non kevangji lang abangke pini pen abangke la adai kave abangphu bangphi aphan abangke non aphi abangke pini pen an abangke klemponpedet asonte meparji pusi law and order atum aphanta nelitum choningri padikrimlo. Lasi neli nangtum aphan kadokave aphanta, political asong atum aphan pen chenglok kadokave aphanta neli kachoningri alam abangke lam henlo.